South Tripura Jamarpur Ardi blog ni takhu Prasanta Tripura thangnai horo Imang manui Langma sasolangjaka Hyderabad samung tang tongmani jorauno obahai horsani horo Langma Chokha bai belai khairok jalaikha Hyderabad tongnai Tripura salukurok bahaino aboro nugui gothaino nogor horna bagi haino hai malwa jilayukha Hyderabad Tripura thamsa Hyderabad ni nginai Bijoy Bibas Abel Jora tei Ponchok koloi songni chubai bono Tripura rohonani bagi chaitok jakha tini sokpainai Prasanta Tripurani gothini mang obroti no khairok masingsa kokma sahorka Prasanta Tripurani dol tai Hyderabad Tripura team tini kok Tripurani mangpliwo Tripura sarok jotono orbosu tabo khailai tongo chini joto kisu cultural minai jotono mili thangana nei ponjang khaikya toboso busi asi morok tabo bini oro buma bukuri bupa bukuri jungse buma bupa nangangse ani busla thui tongha ani busai thui tongha hot phaikemu phaijamang kamu kemo phaimia ta chungno ma khaikinale ke abagi 24/7 no salchapano gurubo phulo bin naile jung bahai tong biang area ba tamne chana chin borong masa je ko nong tanga du bin tomung sayan baging khana tongwa ama haibo haibna chung Prasanta Tripura na ke oja gani Tripura Amarpur mida nai de tabu boni bo phai 2 mas kuna 2 mas